Ramore ya pena ka nga tonga mo mo ini ko ke mo me ata pi ronga mo tang tonga mo mo nga ka ya pai te pai ka wa tau lotu ka tau ko pa maro pi. Tōku ke Sihova, e ki mōtolu koe ngāhi whoha e mālohi. Tuku ke Sihova, ai nāu nāu mo e māwhi mawhi. Tuku ke Sihova e whakaapapa tāu moho no huawha. Hū ke Sihova aki ai te unga matamata rerei o e mā oni oni. Ka weinga o e ta'u, ko e ta'u o e whakamoremore pea mo e ririu. Whakawhōtungā, ko e ta'u pikinima, whetākinima whakataha, ai tōnga kotoa pē, ke tauranga ke ho tau whenua, whakataha i he otoa. Te me i he Toa of Hope, matapā ki tūwhenua ki langi, me polo kalama, ranga whenua e tā tā tā, tama, tonga, tū o ngāwe, hokolo ake whamunu, ofa moni tonga mohono kahau. Te me i he reti o Tānoa Whā Poiniono, Planet FM. Ma whakautua he pongpongini mo Joshua. Ke tala atu ki ho awhio e Sihova. Ko e pongi pongi o e tuku ke Sihova. E ki mautolu koe ngahi whoha e malohi. Ka pau koe mou i te ngo e te malohi. Ka pau koe poto ke ngo i e ku ke malohi. Ka pau koe mea ku ke mau koe mea ke ngo ke malohi ai. Ka pau koe koloa o ke malohi ai. Pe koe pānga. Pe koe hapeha mea o ke whakakaukau. Ko ki mautolu koe ngahi whoha e malohi. Koe whakaamuia o e lotu. Whakawhetai mo e whakamalo e pongpongini. Ko e tuku ki a Sihova. Ko huinga anō tuku ki a Sihova, ko hinga e hana e tuku mai Sihova. Ano alo tō pētāne whātu pū. Ko hui koe e ko tō pē tui pītai ke te ia. Te owana auha, kai mau e mo tangata. Te mo oni, ai tala noa, ai kosperi e nai opo pē o tua ki mamani. Wena ne whā kono alo tō pētāne whātu pū. Ko hui koe e ko tō pē tui pītai ke te ia. Ke wana auha, kai mau e mo tangata. Pea e hala, ka pau koe whorowhora ko ia, ko whai ki ai ha, whakatatawa, o e ofa e o tua. Ke lau koe whorowhora e ura whā, he tūwhanua nā ne whai, he nā e ofa pehe, ai ura ki whā King Charles Paulaki, ki Tonga. Ko ia, nā ne whoaki, hono kakai, hono whanua, hono taloni, mo ki nau taule mui mui mai hono tua, ke malu i mai milangi. Pe koe malu i koe ana e whai he tūwhanua ki langi, o ku kei lā koe whielelei ai hae nā awhiwhio. Tama, tui, tupauono, te he ke kuini nana spau tuaho. Mau whawhetai, mau whawhetai. Tui wawau, Prinis Clowny, tupau toa ulkalala, e pehe, ke Princess Clowny, sinai takala o whenhelangi, whawhano tuaho. E pehe, ke tahine ko Salote, mawhileo pirore Twitter, Princess Ika mano pere Twitter, te moe whare o moe o fo. O pongi pongi o tuku ke Sihova. Ai ha, tuku ke Sihova e taloni o tonga. Mo tolu ia ngai foha malohi. Tuku ke Sihova, ai kalauni o tonga. Tuku ke Sihova, ai whare e nā awhio pe moha mohe o fo. Sihova maulo ko awhio, ko nā ngālo e pare mia, whai whikau te tā pohiwa tuani toa. Ho ki Kāpineti ene awhio, ho i whatatoko ene awhio, ho ki Minista ene awhio, koe aho, koe mautuku ke Sihova, ai whalerea tonga. Alofa mai e toa, maurotu ia, mau kau whatahapa mai ka nā ri tonga ka mā, ki nau tōru koto pē, e kau takilotu, nau lotu mo huwhia, mo huwhe kina e ki whanua. Koe tuku ke Sihova, nau tuku atu e nau nau mo e māwhi mawhi. Mau tuku atu whataha mo ke hā whakarunga tonga, ai whakapāpā o tāuma moho huawha. O nā ngāro, e hoi ki nō pērea e nā whio. Hou e ki tau whanua, ka te he ki he hā matapure. O nā ngāro e si loto whare tonga. Ke mau whangata mai ka mai mau whawhai. Ke mau whanau ka mai mau whamapuna. Te pē ke loto whare o tonga. Ha tapa pē o māmani. O universipa mo e kolo pē. Mau whawhetai ke hoa whio. Tu ke mau tuku kotoa pē. Te mōne e puna ke. Koe Tareniti, koe Ngāhi Tau, koe Whanau, koe Whare, He moe koro a koe tuka si hova ona ngalo e tua maulot ke a Fiona. Ai pongpongini, ke nofo pepe mo sio siua, i he maari e hono whau, o e whakatalutalu e whare whatonga, ai re ke whakalekesi, ai re ke tāpuha, ai re ke tātarai whare, o ku hopo ia he māma, I Api, i whanau a ko. Ta koe ni ko whoki mai e whanau ki Api. Ta koe hae mea ku hoko i Api. Ke toe whakawhoki aki, ki Api a ko tari a lotu pa me hu mau whiani. A wat mua ki nau tō nau whii kai e mō whenua ki ho māono ni. Ta tuke mau rāngā e whanua i he otua e meni. Emeni, malo pito whai hono whai tau rotu e pongpongini, pia o kai whakamārōro to hunga me te ao, ka umā e takau whanongongo, ke te koe iho o whai e whatongia ma mahpa ko ia i he aho kotoa pē ko hono tuku tau tōru ki a Sihova ke nei tataka ki tau tōru mō whua ki iwi me iai, mā wā e ha iwi, mō ha mārohi, ka umā ha māma, ke whai a ki tau ngā ue o e aho ni. Māro a pito pa te kau, ai ngāwe au kua tō mo roto ofa ko ia, o whai e tau lawa le reia e tau rotu ko ia e pongpongini. Ka tuku mua ke hua te tau whamatara ea mo tau tala tūtūni he pongpongini ka oranga whanua. Ko tau whamatara ea ki he pongpongini o wheunga ia mo e tikri Celsius e tawha. Mo whatonga iange ko Albert Aimi mo e tau horohoro mā māri ke tau momoko ka inga tonga ko ia i roto o Kalani. Pea koe ahoni foki o ku asi mahi tau whamatara ea koe ki ahoni o ku ao ao whia. Pea ko mo mana tui pe mo tolu o Washington māu mā opo opo pito pe mo tolu ia. Koe ngā peni e whakamatara ea ka e marawa pe ia ke whiriuriwa pea whainga taim pe ku tau osi māu pe tau tolu ia. Māro au pito. Pea koe tau tala tūtūni koe ki he ahoni. Koe mea koe no kui ke kaupārangi koe back step ka whakaha. Whai ngā mea koe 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 whakaroto kōwi nei koe kaha tau rea whakatonga. Eh? Mo toka ngai kau ngā aue. Oua te mou whai e urunganga koe ni ka pau ko mou oke ngā we tau pehe koe koe te whinga ke te kaka hatua hataha ki orunga. Ke te kaka ki tā maa whainga mārē kai whiri ake o tō kau ngā whanonga koe i laro. Koe whainga urunganga ia ka inga tonga mo kauranga whanua, he keke tau rawa o ranga hake ai ho tau whanua o ka pau te tau whai e urunganga kōwi ko ia. Tau pehe koe, ko te aru koe ki ngawe anga, ko te aru ki tai ia o whakakowi ia ta hai, whakakowi ia ta hai ka te kaka ki taki o runga ma o tūnga whōmeni ko tūnga pūre. Ko ai whahinga ko nau atu koe ngahi ngāwe anga, ngahi ko tau pehe koe kau ngāwe la ngā. Lahi au pita pita mea koe nihi kau ngāwe la ngā. Koe whahinga ko nau si mau e ngāwe ko iau te takai te whahinga ia mo e nau price a nau tolu. Kainga tonga, koe ngahi u urunganga ia o kaka urunganga rere ia ke te takai ki tai mo te ki i mau inga who'ou, uku te ki ihoro ki taki laro. Osko ana kai ke te kau ki ta ia he tenta. Te toe taka ko mea ko ni kai nga tonga o whai ko i he ni o whai pei tonga. Yo tau ki whanua. Pa ko hinga e ku whakatoka ngā te mubongi ni ke te motoru. Oua e whai urunganga ko ia ko urunganga kovia taktaha o kumi ene fo i mā ke ne kai o ku hange hatahi e mā ene tuba he māmani. Oua e o te muwanga ake u ngā ko ni ko ka urunganga rere ia. Toko ni ai ho kau ngā whanonga ka pa u ke aratu kuni koia kuni o si mau e ngahi u ngā oe koia ka toko ni ki ai. Oua tiki te aratu koe o kaka hono tua pe te aratu koe mo o fuhere a koe o hoka tono tua. Ko me e kui koe back step. Ene lea whaparangi. Ko te te takai ki tahe tua o e toko taha koia. O ai e te te ki i kaunta a teki a ki tai me no tua. Te ko te te ki oho ata ki tai me no tua o hokai ake here. Ka pau ke whie hoka here, hokai me i mua. Tuu mai me i mua o sio mai ki ai ke tō taha koe ku sio ati te koe. Koe me ea o ui koe anga maa, mo e anga maa oni oni. Koe kai ngā tonga, ko whinga koe ni ki te, ona ke whakaukau e mau ho fo i maa e ahoni ho back step a taha. Pe tolonga mo tū loa. Ko pau pe ke wawe pe ene auha ana i he kai te mau ai hao mea a koe ai. Ko ia, ko tau tala tūtū ni whiwhe kai ke mō ni ka ranga pononga. Mo ka tau whamoremore ka pau ke whihia i he urunganga ko ni o ua te ke mamahi mai ke te au. Pea te mo mamahi mai ka te maua pea mai whai kau, ka mō whenga ke whatonton. Whatonton ho mō ngāwe koe ni o ua te mō whai pehe. Ka pau reo ke au ke he ko toko taha koe ke siehifu ka koe i he ngawe a ngā ko o mea pea ko whai koe ngutu lau. Ko aru pea koe pongpong kotoa pe o lau iho kau ngā whanonga ke a kaka ke ai koe ki o runga o pūre. Pe ko kaka ka whainga whainga mārie taha o tō rere ianga, tuku au pito mea ko ia. Ko kamata atu ia he ahoni. Ko whamanata atu peni kia pini. Ko kamata ini hono whamanata atu ka ki tau ngahi u uru ngā tae tāu ho u tau whai koe ho tau hao. Ka lava ke tau ranga ko tau hono ki ko ia. Ko tau tala tūtūnia ki he pongpongi ni kainga tonga. O mana tu i koe wike fo owen ka ki mo aho fo owen e wike ka ki maoke ma to kamata ai ko aho tū si te en. Ai koe aho tahataha ni o mahina ua ko kamata ke tau whakangaro atu. Koe mau tō piki koe he pongpongi ni kainga tonga. Koe tau toi foki ni ki apiako. Osi ni tau foki mai tau talere tau whanau tuku mai ki apipa tau. Te ki hai ane i whakarere e ngahi urea koe na eke nga nau tope kuma ana friend mo ha koe ngai mea koe. Osi te whakarere i e ni. Ka nau toi foki atu. Ko nau te foki atu koe ni, e i ronga rewa e nau toi foki atu koe ni ki he ngahi apiako na e iai e mea kehe na e whai mei api. Pe koe tau whakaamu ia kainga tonga, ke tau foki ma ke foki mai koe ba foki te whanau, oku asi a te mea kehe na nau foki atu mo ia. Na e whai e taratara i whare i api. Ka ewa hau pe me fo ianga koe ahoni, te foki atu me fo ianga koe a pongpongi. Ka pau tu kehe pe ka pau ure rei. Pe ka pau o foki mai foki mana ti foki na e foki mai pe tanga te toro whakahua ngai umea kehe kehe kia te inau tolu. Kai ke? Koe tau popota anō e koe ahoni, a toe foki to o ua atu e whanau ki a pia kōpea koe a manaki te nau foki a te pongpongi ni ma urunganga o tō rere iange. Kai ke? E kai ke te wharoro atu he tōpiki ka tuku ke whai whekau kene kick off o te ma tōpiki pongpongi ni ka tau to kokot māro a pito. So si wa ko whiwhialahi. E whainga mārie koe ni, ho me kainga tonga, kai hoko atu e tau whāwhā ki tahi. Māro, māro. Ka mea mārie nia, koe tau sio, Koe. Pe koe hae koe mea, na e hoko i api. Koe. Pea koe pongpong pe pe, koe pongpong fo owe ni pongpong ian hono wa. Koe māro. Koe rat aho e tamasi i hea ko, pe o sepa foki mai. Ai koe foki mai, foki koe ia ku ata kai kehe na e aru ki ai. Koe, koe, koe. Koe foki mai koe ki api, hange koe koe ki whakawhōwhō ou. Koe, koe. Nai i koe tau whāwhā pe foki tahi. E whakatū whake a koe hui ki ku o si ka. Koe ia. E, pea koe tau oseni tau weekend me tau whānau, pe ona, pe whaket koe ni ki tau sua nge e nau whaket koe ni pe waha mea rere i nau whaket. E? Ko mea e māri e. Ka whaki koe ni pa whai e whakakaukau. Ko Pongpongini, ko Whakaamu ke tatake whakakaukau, ko Whehu'i he kakai, ko Haka meu alo e whanau ki hako. Manera, manera. Ha meu alo e whanau ki hako. Koia. Aia koe Whehu'i, te utari pe e au tua siwa Pongpongini. Koia, koia. Ko hina alo e whanau ki hako, ko hina te nau wako. Koia, koia. Ko hi ke toe lelei ange a honau kahau. Koia, Ko te ko nau tolu pe kahau ko nau family. Ka nau a ke na ku wakai au ia ke ki fo i mea i he hu ia nei pe he ka meu alo e whanau ki hea ko. Koia mari. Ko mari ia e he tari. Ko pe he koe i he ki tari koe. Koe lahi ange koe mea koe o wako koe ki whanau. Koe lahi ange e paanga e ngaringari e mau lolotonga e ne moui. Koia, koia, Ko koia. sio i hei whai whakaukau koe ni. Koia. Whakaike ngā tai, pa koe ni i hea ko, o to koni lewa ia, ke ene whekau aki koe, pa moha toi taha, pa koha kāinga, pa ku whakatū lewa ai, ai tau mua, pa moha mea ke whakahoko. Koia. Ai a koe aru e koe ke aru koe ai ki reka ki hea ko, o kuia e i ngai la a whamoemore pe compulsory education. Koe. I he aia ko nohi ngā, you have to do something. Koe. Aia koe ngari ngari koe aru koe ki ai. Ka koto ka ngā uia ki he whoki koe ni sosiwa. Koe. Ane awhi, koe hao mi api ako. Koe. Ahoni, aluat mi api. Koe. Aia koe ne, lava lelei fu ne whae kore, ka pehen ko lava lelei ene hao koe mea pa koe. I fo i weekend ia na e lava ia weekend ia e taha. Koia, koia. Ka ku te whakatokanga ki ta te whanau o hange ko koe a ki whanau ia, o kia ki ia nga ke he ia koe hene. Koia, koia. Ka koe lele mea te whai, ko te whenga lewa, ke whenga ke anga o whea ngai, pene ilo ko api heni. Koia, mai. Aia nei whai ki ai, ai hange ko whehu nei whai, whewhe e tāko. Koia, koia. Matu ko whehu i whakatonga heni. Māori. Whewhe e tāko e Siosiwa Leka. Whewhe e tāko William Leka. Koia, koia. Pa koe tāri koe ki ai, oh, ko sai i au. Koia, koia. Amena ki si sa ia hea ko. Koia. Mana pifo ko mea ni he kamatanga. Māori, Māori. Oh, ko sai i au ia, i he whakaofa hua pea ko. Koia, koia. Pa au rātou mea ko sa ia he whai ako. Māori. Ko whihi ea he ki tamisi. Māori ana. Whihi au ia e koe ha. Ko aho pē nei tā e ia. Māori, Māori. Koe hā rewa me e whai koe i api. Koia, koia. Aia koe whoki atu e nia koe mea o whai tā tala i whare. Koia. Talange ki ai. Mana tu i koe koe fu api. Koia. Api a koe koe fu whare u mahu inga. Koia. O kui kai koe hokau mea u mahu inga. Koia. Pa kui kai koe whai a koe u mahu inga. Koia. Ko mea u mahu inga, ko ho alu, ho kumi, ho moui, koe kahau. Pa ko mea ia koe whoki atu ni hea hon. Koe o Māori e whoto whai kau o kusio ki o whatata noa. Ko mea ko Māori ia. Ko Māori ia apito apito ko uhinga koe lawa ke whatonga i he mātua hona whatongia o nau tolu. Ke whakapōtara noa koe ke whānau. E? Ko mea ko mahuinga ia e koe ka mataini ki ngā ua whakataha. He kona mōne nei koe ki whatonga i he whānau. He mātua. E pa koe ki whatonga i he mātua e nau, alu koe nau whanau pa nau poki me koe. Tātai toko sipe mātua ia au nau nofo o concentrate ke nau whatonga i, a ma furi furi koe nau whangi whanau. E? Aia ko mea ko mahuinga ia he tataratara noa koe ni ki he mea koe ni. Ke lawa ke lalanga ha ke hawā whakangāue i he wā o e mātua mo e whanau kei iki. E he time kou na oa lai ki he ako. E? He koe kuanga e ku tuia aku. O ku ikai au pito au pito au pito tokorahe au pito ngahi mātua e pa ko tui mahana ko meu o ku iku anga rere ia e whanau e ni. Ko uhinga o ku lawa he mātua o lalanga wharere iho na wā pa mo e nau whanau he nau ke iki. E? Pa ko whiwhia lahe au pito pito i ho whakapopota anō ko ni ki ngahi u whehu i ko whai he mātua. Ki wha, he koe a meme koe u whehu i anga maheni pe u tau whai. E, na u ku wai whehu i hui ko o si, e, a mahi no ku hala e whehu i aku ko ia, e. A te eke mea wheka wak pa moe ako. O koe te eke kita pe ha whanga freni mo ngahi mea pe. E, ko tai mea koe te kau noa e kita ia ki he whānau koe e kakai ki he. E, kakai ki te noho pehe te whānau, e. Ko mare ia so siwa. Ko mahi noho ken ko hiki ia me he whakareke si. Koia, koia. A mo tā buha, mo tā talai whare. Koia. Ko alfa ki tamasi ia wako. Koia, koia. A kone whoki mai eni, Koe. Tapu he koe whainga mārie ki eni, whai whainga mārie eni i taha. Koe, koe. Koe ngā kone whoki mai koe mea. Ko panghe ko mea ko māri ia ho sio, Koe, o hanga whakatoka ngai. Koe. O koe ki mea ngari hange ku ngari mau mau tai misi o siua. Koe. A koe mea mau inga ke te hanga o whakatoka ngai a mariuriu holo a ki tamasi ia ko, mo ki tāhine a ko. O ku pape ke ririu ia koe ata kai kehe aru e mei apiki ai, ata kai kehe ia o kui ai ka kai kehe, koe whai ngaongo kehe, leo kehe, ka kone whoki mai eni koe ki api, ka ko mau inga e koe whehu i, whewhe e tāko. So kono ai koe koe whewhe e tāko, papau toko ope toko tolu, whewhe e tauako. Ko hange enia Ko kaupe mo tama i moe whae i he o ako. Pa e hala so siua. Ka mea uto tonu koe ke mahi no i koe he whanau ako. Tata te whituen ke whanau korisi. Ko mo alo ako, ko mo alu koe tau o ako. Ko ave pe ho tama i. Ko ave pe ho whae. Ko ave pe ho tō whewhine. Ko ave pe ia ho tokoua. He ave pe ia hau family sosiwa. Ka ke ka to kanga, whiawhia e tamai, whiawhia e whae, whiawhia e whangatoko ua, whangatoko whawhine, whangatunga ane, whiawhia mo e family. Pa ke se koe alo atu en koe ki hea ko. Matui, whauki mai koe ki api, a tau ai pe totole mea mo oni. Tau tolu koe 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 tau ai pe whakatonga sosiwa. Ai koe hao koe koe mea, whewhea ko. Ai pe mai ki re kaia. Oh. Good. Koia, koia. O haere mai tama i moe whae. Koia. Tene furihi mai ko tonga koe. Koia, koia. Eh? Koia. Ka pa koe whae ne pe atia. Oh. Okay. Sai, sai. Sai. Eh. Pe mai le, ai koe okay ka pe mai tamai. Sai. Koia. Sai au pito. Koia. Hao ofa. Koe. He nau whai ki e tamai koe ki tamasi. Koe. Kore ne alat ko koe ki apia ko. Koe. E pe mai e whai a ko ia. Good morning. Koe. Eh? Koe. E pe atu ki reka, good morning. How are you? Koe. E pe atu ia. Sai pe. Koe. Aia koe me aia nai hau ki api. Koe. Sia, o mahino rewa, koe ongo apia koe. Koe. Hange hakarawite. Koe. Tena whe fusi aki. Koe. Koe. I he kii, ka pau e whakatoka nga i he tama i mua Ma, i rai tama o isu gawe. Ai wha ana ua so sua. Koe. Koe. Ko hi ngā koe alu koe, ka te whoki mai whoki. Koe. Koe. Ka koe osi koe ia, ko kamata en ke tō, a te nga ia koe, oe māma whakaata mai i he kii whānau. Koe. Aia koe nau ngau e ake kāla, Māri, māri, nau ngau ake tā whakatātā, Koe, o nau tō whakahingoa, ai ta moe, pa moe mata i whika. Koe, O aru koe koe o mea. Koe. Ka kone osi koe ia, e hamai, koe hapa koe koe ki api, ai ka pehen ko lava api ako. Koe whoki men ki api, whoki ma koe noa. Koe. Ko whoki mai pe, pe whai tā ko. Koe. Me mai ki reka. Sai, sio ki he. Koe, koe. Koe ha mena, koe ha mena na lava he ahoni. Sio ki he. Mami, Teti, Sione, Mele, sio ki he. Ko ki whakatātā so siwa. Koe. O tokanga, au pito, ke ki whaire. Ko ki whakatātā o sta wari wari. Koe, māri, māri. Ko sio koe kai ke au. Koe. E ta whaka, oh, whakawhawha. Koe, koe. Whakawhawha. Kai kai ke siofi ki whakatātā koe, Koe, o ku kamata ia ki tamasi. Koe, māri rahi tamo he kauanga o sio. He ko mea ko maere ia he ko tāno ke whakatātā. He ko mea ko niku tau sisio katoa pea. Eh? Pea ko kusio koe ki ai, ko mea he ko maere ia he tātara noa atu koe ni. Koe he te tawhe kumi kumi atu pehene o mau. E taimi ko motu au pito ai koe whānau me he mātua. Eh? E nau aru aru koe ni. Pa koe nau, e koe kamata ni koe ni koe hono. Tō mai koe fuhere ke tū. Pa o he ko wanga ko whakau koe tō. Sai te ke ako i whānau ke ako. Ke poto he lautohi, poto he whika mo me. Ka aua e toe ako i whānau, pe ka wapa mo api. Ngata pe ai ako ia i he lautohi, mo e whika. O te nau te ako ina te whakaurunga tuku whakaurunga ia ki api. Ke whai e api. Eh? He kono mooni ia e anga koe ku sio. Ko kamata koe ke tā mai he whānau ai haki whakatātā. Koe nau tā e whakatātā hona wapi. Koe whakaai ai he whai ako ke tā mai ngi me koe ko, e? A mea ko hona wapi. Wai tai me ni tā mai he kaure ka ia e whai whakatātā koe fusiana ita. He mata ita, he? Pe koe whae, pe koe whirimu tō mata ita, he? Ka tā whake whai a koe ia e pia koe. Ko tō kangau kei whehui kia whai a ko. Koia, koia, koia. Whewhe, whewhe hake, whakane o saipe. Māri, māri. Nā ke se ki whanki whehuen tō tonu o pitu hoi me kainga tonga tau whatonga he koe. He koe matapaini o hu mai koe a ko kia piso siwa. Koia, koia. Nā whewhe, Whewhe ho ane whi ane awhi. Whewhe e whewhe ho mo a malolo. E na e seke hu mai ko e whehui. Na ke na ke kai rere i pe. Koia, koia, koia. O kai mā pe moe kai. O pe moe ha. O ta sai pe me ha pata. Koia. E i kai sai. Talange ko ho mami mo ho te ji. Ai mpata ai mo siamu. Koia, koia. Koe mea koe mo uilele ia. Koia, ko whaato, ko whaato kanga ke mea koe ni i whaiwhakau i e ku. Nofo koe he whanua ni taulahi. E kusiu ka kihanga e whau whau lawa. Pena ku whaaloto ma maki he taimi ni. E kusiu ngai whau lawa o whau mai na tore au mai ki api. He taimi ni. Nau mai na tore ke pure i mai kai koe i api. Ka off katoa na tou o na te whakatau mai mea koe. Ka kai reo ke toi, ko whe whiri tau ataina koe e tangata. E? Ka ke, una pe hui na tou ko tokon. Tokon mai ka ki tau tolu. E? Ko na wale na tou, o no no oho tau ni mā ke o tau te kai e suka mai apo mai apo. E ka ke te tu ke tangata koe ni. Ka ke, koe anga koe kusio koe ki he umea koe ni. E ka pa te tau talatala noa wharere i he umea ni. E ke lawa ke whaua fo i tim nga o, ko e timi a api a ko mo mātua e api. Ke mahino ke he mātua o ka hanau whatongia o nau tolu ke whai. E kone tu koe taimini, o kulahi honohanga he mātua a ia, o ri aki, ko dominate foki nau tolu ia e he api a ko. E nau, e nau whakakaukau. He hau foki ngai u whakaukau whakako foki au hange ko u pehe mātua ko sai ange ia. Whanau rewa nau tolu ia, o kake nau to e tokoni na toke nau whanau. Koroa pe ke ai nau mea kake nau ke ako, ai nau wala ako mo mea li ka toa ki a piako. O hange pe a fo i mea anga mahi ni sio siwa. Ka koe whaki i mea i ki emi kai whatoka nga ai hu hu mai, ai tu tu ni me whai tu tu ni me i tua. Ke hu hu atu koe ki api. Ai a koe mahu inga ia koe ka mata e ako i whakarekesi. Ai a koe tu koe koe hanga utala noa. Māori. Koe ako whakaata mai e. Koi. Ki e maulahi ta tolu e māma whakaata mai. Koi, koi. So siwa. Ko tai me ta e ao ngā i e ako whakaata mai. Koi. He tai mo te hao whakahoa pa mo e urungāngā. Koi, Māori era. Mau mau ho poto. Koi. Kau ke urungāngā kōmi ko sio siwa. Mau mau rahe o pita. Mau mau. Pa ko tala noa koe ni o mea. Koi. Koe ne, koe ne, whehu i mai koe pa pea tsai pe. Na mo kai rere i pe. Māori. Iyo mea. O mau kai puaka. Koi. Kowe mea kai ngako. Koi, koi. E, kowe kai ngako. Tongi talango tamai mo whae, ai pe ki lai ma, san wisi mo e mea pe. Ka kau tala no mea, ho e me kai nga tonga, koe tau tala no he koe wha wha ki ta he. Uri ala tifu ken mea ni ko koko whakaaho. Apito. O ka tala tala no koe kia. E. Hei lawa taha whakaharaki. Ko hinga he koe me hoko. E, ko mea ni hoko to tonu ko i society i aho ni. Ka au si isi i ke tala noa i. Koe whake tala noa i. Ufi ufi i le vai. O koe Ka mea ko ko mari i. Ufi ka koe ko ti pea ko hata whainga whakareta. Au e au peke tunga ko ko ufi ufi. Mo matu ake ngalo pito koe. Mata i warea. Koe. Ko so siwa. Koe. E ko mata i warea o alo po au ke ngalo O au e pē ki he uwhiuwhi au pito, au pito. Whakapūrou. Koe, ko mea whakaini ko toango i ka pai te tau taratara noa pēnei, ke tau iro i rewa, ke tau awea, ke tau u tōnou nou, eh, ke tau awea, ke tau u whatongia koe koe ke tau rawa o whai. Ke tau tokanga kei o koe ha tau whatongia o kui kai ki e whai. Ke owa te tau tuhu ki ha taha. Ka tau noho pe o siof pe ki tau tolu. Koe ko tau tolu pe o kua e pol pare ma ko ka mata mi ai. E? Ko tau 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 noho koe ni, hange hange u ta tuhu ki a pia ko, hange hange u ta tuhu ka, koe ki ta tuhu tā ki a ta. E? Ko mea koe ni ki ta uru tau koe whoi mea inu roto nga hoko koe he taimi. Koe mahino ki he wha ke wha miri ki he tau nofu koe ni. Koe whai timi nga au e ni. E, e ko he koe to taimi ni ko swatonga e o koko hanga he ua pia korahi. E, e naho nga pusi e mātua ke hoko koe nau whenke involve mai mātua he whanau. E pea ko me ko tohanga ki ai. Ko involve e mātua he whanau pena taofi nau toria e umeni. E? O sai pita pe taofi umea ko vi ka hange ko tau ngahi u ulunganga hange ko kapati whakatātā pe ke te au. Ke tupuka aku koe e keisi. E? Nau alpe ke hea ko me pena e ako me ka te au ko tohi, mo lau konga, pe mo fika. E? Ko whakaurunganga e toki hanga he ngo mātua aia mo fu tau whare o nafu o ke au i api ke urunganga lele. E? Ne kai ki, ko e taim koe ka ara mai e api a koe whakaurunganga e ki tau i tai mātua ai e taim koe. E? Ko mana tu e so si ua ko te pena te he pe tai whangatongo pe he. Koia, koia. Masi, o koe kau tānua mea, kei mō lūfo ko tau sino. Koia, koia. Kono tā koe whai a koe whia ki te piki e we, mo i taha pe kai tā pe ki ta mea. Na e mate pe ki ta mai whia a la, ka ko te soa te whai a koe, ko whai a ko lahi. Koia, e? Nā ware e ko te ala kei mōru e tā ki te ia e, ko hā whainga mea. Ko tō ka ngā uia ki he, E ngā whehu i koe nei o ko whai koe e whai a ko, ki he whānau, ko whai whai e te, whai whai te, whai ki wheui. Ko a o mai ki api, paka ki ngā te a mai ki api, tātou e a o mai ai pe ia, ai whatuunga e whakamāu ki api, ka moe tuunga e lao ki api, mo ne hu ke whamaonga. Paka uto kanga au e sue sue ke mea koe ni. Ai, ai ki whehu koe ni. Koe ni sia mai o sue ke whaka ke kai moe hā me okay. Te mā whāna pe. Ai whehu ko ton ke whai he wha e. Koia, koia. Ke mā whāna pe ho i apini. Ai ko whehu ka whea ko. O ko whe whe. O ke mohe pe ha whe tu rere. Koia, māri. He, pe ke mohe pe koe tu. Koia, koia. Ako au ke sia mau ki i kula e, he mea. Haoangi. Koia. Koe aroa te koe ki ai. Ai mea kau ton ke whai he tama i mo he whai. Koia, koia. Haoangi. Ha kula i e. Koia. Oh, koe mea pe ia, ka te uilo he au. Koia. Eh? I kai. Na e ala atu ho tama i ka koe. Koia, koia. He ko whae e ki a koe. Koia. Oh, na e, na nei hanga po la usia. Mani, mani, mani. O to kanga e whanki mea i ki e koe ni so siua. Koia, Ka koe mea mahu inga e nia. Koia. Ai hu hu mai koe, ai a ko, ko no ngata anga e a ko, ko apiako. Koia. Ka ome ngai whanki whehupe. Ka koe ku tuia a kuia koe ta whāwhā ki tahe koe ni. Hange ko mea ke lawe ki ai. Koia. Koe mea ne hoko pe e so siua. Koia. Whakaaho pe moe lolo tongani. Koia. Ai e koe mea ko mahu inga. Ko te tala noa ko hinga ko hi ko misi koe ai whakareke si Koia. pe moe talatala i whare Koia. i api. Koia. Pe e, ka pau e ai atu koe ki ki whānau, na e osi patu ia hono teu i api. Ai ko kuanga koe e ku tui, Koia. ko tau tauri na tau nofo ke tau ono, pe toki huo kalasta. Koia. Ko te tupu ni mea e wha o ko tope mea ko tope ke whānau, e koe ke nau te lava nau tōre, ka mata pe a ko ia, he ospono whaere mai. Mārira. Ka kai ki ngā tāi, koe alo atu ki he mei he teikea, o alo atu ki he kinta kāteni. Koia, Ka te koia. kala atu ke primary, se ke hu ang fo ia koe ua koe. Koia, koia. Koe ha, koe whihu koe pongpongi ni. O mō pehei mō tō hoi me kainga tōnga, he tai aha mea e hoko ai. O kune hanga ia to'o, ai fo'i, nau, nau koe nai tonu ke te ua ki koe api. Koia. Ko sio ki he, nai tāpe ta tori api, pa tau oki api ako, kei tāpe tori api ako sio siwa. Koia. Kana kei molupe, kana tau wako, ai mea lahi au pito. Koia. Ko hinga, ko mea koe nai tā e koe ki api, ato e tā e koe api ako, kuna osi hange pe e, kuna osi whetaulaki pe nā muna whenā pasi pe. Koia, koia. Ai ko mea koe ko tō kanga lahi au ki ai, ka pai ko alate ki tamisi ki api ako, mo tō wha more more ka whai ako. Koe mahi no koe ha o ako. Koia, Pea ko whehu i koe whai ki he tamisi ako, ngā tape i he ako. Koia, koia. Se ke huwhanga whakatapu, pa wha more more po ngā ako, mo ki nā tōre kau hero. Koia, koia. Ngā tape i api ako. Koe whehu i pe, nā ke whai ho ho mueka, Koia. i kai. Kai mea nei kai ke whai, oh. Mea na'u, tama e tama e koe ke pehe, ka moe mea, ngā tai. Oi, oi. Ko whewhehui ko he mea. Ka ke whahe o tama e o ia, au, ke te koena te koe ko moe ka, i tai. Ka nei wheho o mami, whe ia wheho wha e. O, na e, na e aru ia o, aru ke ape ka o ngā api e whai na u, tō lālanga, he? Ka koe, ka koe pea. Mārira. E, ai koe whehui, koe whehui e koe whai koe mea. Ai e koe peki ha tahe to koe to te koe ki ai ho o mueka. E, pa ko tara no koe mea ku tamanga mai eni ki he ki he ki anau tolu. Maria mahino angi. E koe whasa koe kai hu mai ta kau sponsor kai ma whana ta tara noa he kamingan. E, ka koe ngā ko kusio koe ki ai ki he hawen koe ne. Ko mea ko tokan kei ke mahino kua e whatongia. E o kua e whatongia oe apiako, pea kua me whatongia oe mātoa. E, pea o whie ma o ke na whe mahino aki, ai apiako mo e mātoa. Kau mantu whako apiako ko na whatongia na tolo whau mai me kau politikare. Aupita, aupita. E, pea ko pau ke nau turi turi fua na to ke he mea ko tala mai he nau kau politikare. Ko mea ko, e, ko mea ko ko toka ngarahi ki ukonga ko ia. Pea wai taimi rahi fo ke utau wha pe he he whainga ni, oh, tu koe politiki. Ka kake na whatonga i koe taimi ia, koe politiki o whai he pot ko toa pe. E, ka pure i tau tolu he kakai ko ia i he taimi ko toa pe. E, kai ke? Ko mea ko ta whakatara noa kai ke mahino, ke tau mahino i oua te tauri aki e tau whānau ki he apiako ataata pe. E, he kono atu ngā e, kone taimi ko uhange ko whakatara noa ke taimi ko tō ai he ngahi u apiako ia, e lao koe o e whanua ko ia ki whānau. E, o kwe paki au pito, au pito, au pito rewa ia pea moe lao koe, na e tupua kai e mātua i tonga. E, ko mātua na e au mai ki koe konga e tonu ki tau whatonga, koe konga whakalao. Koe lao koe, o whanua koe a New Zealand, tau pea kapa ko tau noho te New Zealand, koe lao koe na tupua kai tau mātua i tonga. Fuu kehe, kehe rahi au pito pito. Koe foi kehe kehe ko ia, te tau tukua ki i hala i rewa ai e ako, te tau tukua ki i hala i he ako mātua. O sen ko ia, koe me ai ako hau me system koe ai whanua ko ia. E, hau me whainga fo lao koe puno koe, e anga e nau. E nau ngahi u whakaukau, to kua koe me ai e rere ia i ke whanua ko ia. E, ka kone tu koe tai mini ango usio. Oku aruanga e tau whānau ke toi pol parema. E nau kau he ngahi u mea kovi taha o māmani. E, o kauai tila trucks, kauai tāma, te kauai hāpua. E, ngahi u kesi ke ke. Pea oku aru e whika ki o lunga, a kalafi ki o lunga. Pa koe tau mea kone whai he aho ni koe tau tupe tupe i e whara ke maa. Ka tau sio ke urunganga ko totonu koe o e tau whānau, ke tau hanga, ke tau tokoni ki he pureanga koe nu tau nofo ai. E, ke whakasiisi e urunganga pehe e tau whānau. Ake, tuku mua ko hinga nā whai ko tā pōpōrau te tau o ose taimi. E, ka e whakamana tu ia to e tau sponsor koe ni, tau main sponsor ai Fairwini Mortgages. Koe nā whika telefoni koe noa ua 7, 487, taha 866. Noa ua 7, 487, taha 866. Koe kau taha mortgages broker whoki e ni kainga tonga. Ka pau o ku mō whie ma oha mō api. Koe kau taha pene taha te mō tā ke ai, tēnā whai toko nia ki mō tō tonga, ki he whaunga wha professionale au pito, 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 pito. Ka pau o ku ke whainga tā ia i he tā o mortgage he taimini. Tā ki he kau taha koe ni tēnā o tokone, ke te koe tēnā o lava o save au whainga tā ia. Tēnā o lava tokone ka koe o whainga tā ia. Oua te mō tau whatonga e whika koe ni, toe teu toe lawa te whika, he koe kau taha mahu inga taha e nia ngai tau nofo whakatonga ka inga tonga ke mea koe ni. Ko tui koe tonga ko toa pe tupu hake i whanuani, mō whalau mai ke whanuani, koe ne misi ia mo ne dream ke maohano whainga mārie, ke maohano api i whanuani. Koe tau o mai koe me Tonga, koe tau o mai whaka whe kumu tau foi he no whare Tonga. Koe o mai nia ke o mai ke kumu ha whare pārangi tau nofo ai. Pea koe tō tahain te ne atka ki mō tolu, a whainga māri koe ia. O mō tā ke whika, koe noa ua 7, 487, tā 866. Noa ua 7, 487, tā 866. Pea ka pau ku ke whainga u nofo he ngahi State House, o mō whakakaukau ke mō whakatau mō ngahi a pi mō whetu utaki ia Kennedy. Whahinga koe o kui ai e nā o mea koe nuku koe ha kiwi seiwa mō whetu utaki ka Kennedy tu pou te neanga o tataki ki mō tolu ma te neanga o tokonia ki mō tolu ke mahino e hangai whunga whaia ki ngahi ngau koe ke toko mai o kiwi seiwa mo mea tokoni ki o whakatau api me ngai mea me. Koia, o kulahi te ngai uwhainga māri e ka inga tonga, ka ko pau ke tau ke kumi ki ai. Hei kai ke noho noho pe whainga māri e, ta kou noho noho pe ia to kau matapā he ka te tangutangu pe ki tā sio TV. Hu ki tua, o whakasiosio tā kai horo he te ke lawa rewa ma uai ngai uwhainga māri e koia. O kui ai mo e toko taha, o ku kono whika telefoni pe kune o mai ke te au. Ka ko ure koe ngau ka toko taha ko ni koe volunteer pe. Kia teki mō tolu. Mō tā ki ai, kono whika, koe noa ua 7, nima tolu taha, noa tolu, noa tolu. Noa ua 7, nima tolu taha, noa tolu, noa tolu. Ko tō taha koe ni o ku poto whakamake nika ko me peu ne tala mai ka te au. Pea o ku laha pito ni ilo ilo he ta whako ni. Ka pau rewa ku ke whie mau ha tokoni ngai u ta whako ni pea ke tā ke tō taha koe ni. So ke haua e tāpua ki. Ko tō taha koe ni ko ne mea pena ku whai koe ngā ofa pe. Pea i hene kore mai ka te au ke tuku atu mua i he ea e ne whika telefoni. Kai ke ne tala mai ano hingoa ka te au. Kau kai ke uwhi mai au ke uiro no ingoa. Ka koe hunga koe e ne whakamatara mai e ne ofa koe ki he tau community. Pea ko uwhi mai ke tuku te whika koe ni. Mō tā ki ai, mau mea e whakaikiiki. Ka pā o mō whi mau ha waha mō paraparema. Whakamea rere, mō tā ke tō tā koe ni. Tēne atu rewa whakaikiiki kia te koe pe tēne rawa o tokone ka koe pe i kai. He koe tō tā koe ni. Koe ne mea pe whai koe tokoni pe ke kakai. Koia, māro au pito, ka mō whatonga e ange whika koia. O kai whoki pea moe kau sponsor, pea me he whai whekau, me turi koe whai whekau, o ka mata ke nau tokoni mai, ki hono whakarerea te tau porokarama i he pongpongi, o kauai a e toa hopi siasi koni o a peni pia mo tui asi tonga. Eh? O toa whaken pia me he me siasi ko ni pia whakawhiwhia e ala mai ai potu siasi ko nau ala mai o tokoni mai ki ngā we ko ngā ko nau ilo i whakapau o kui ai ai mahu inga mo mo ni mea i he porokarama ko ni ko nau whai toko nia mai ai e porokarama. Tuka ke whai whekau ke ne whakamaro ia te toenga kau sponsor. Ngā roa pito. So si o whamaro la ko hi koe hange koe me puke lawe koe ki ai me he fair wind mortgages pa pe he ki he door of hope. Koe. Pea koe tō taha koe nā ku ne volunteer ke whai ne ngā offer koe nā. Koe. Hange koe lawe ku oku ngā ue mai pe ai lau mārie o e mea kui koe langa whanua. Koe. Tau whai e hiki whanua mai puleanga. Koe ki monuen ko tō mai pea me he Koe. Tō taha for o koe ne kui koe Little Lupe Tau KB Paia. Koe. Craft and Upholstery. Koe. Aia koe kau taha eni o ku nau kofu share. Koe, māro. Aia ku whatukanga i he tō taha koe ni, e koe ki ilupe koe ni e ne puna holo, o ne whatukanga e hono lau mārie o ku lahi ai mea kui koe ngā share ko laku noa ia pea ave pe ki he wewe. Koe, māro. Aia koe ne whatukanga i pa koe ne whakaukau, whakaonga i aki a e nei tareniti koe ni nei whai pe ni ia i wawau. Koe, māro. Aia koe me lahi taha koe ni koe kau whata mā whana pe. Koe. Una womi koe ni ke whai e toko ni. Māri, Pea koe ne sio koe ke mau i koe sea mo e mea. Koe. Koe ne whai lea na ne pehe, koe mau e paanga. Koe. Mau e iwi, pa mau me kakawa. Koe. Aia koe ne whakaamu ia. Oua mo e ri ho mo sea. Koia, koia. Oua ri mo sea ke whai whai ngai ni ko ai ki ai ke mai mai pe mea fo ou. Koia, Ko nga ko maha e sea koe, pe ko hi ko mo te sea koe. Pe koe nei whakaamu ia. Koia. Koe nei business ia, koe nei kofu e sea. Koia, koia. Aia koe nei whakaamu e ho oi me kainga tonga, koe whika telefoni, koe noa ua taha, taha 47, 93, 97. Koia, koia. Noa ua taha, taha 47, 93, 97. Koia. Little Lupe ta KB Paea Craft and Upholstery. Koia. Aia koe kofi sea koe ni, sea loto whare, sea i tua, Koia. sea he mea rere, pa me Koia. ngahi sea ko toa pe o māmani furi pe. Māro. Aia koe tuakia koe oe ni, koe whakaamu, koe whika telefoni enu o atu ati mo tolu. Koia. Aia kune pehe, koe he taike ne hanga ai e totongi, kei whakatatau pa moe whenua muri. Koia, Te koia. ne whakatatau pa moe whenua masiwa. Koia. Pe koe haa pe ha ki haa mea ko ke pehe e koe tala noa pe ke toko taha koe ni. Koia. Tauhi, he kai ke mehanga o tuku ke siwa hao a manaki. Koia. Ne os talangi ki ai, manatui a wawa urahe na ato. Koia, māro. Ka au atu, koe ki tola pe whiha umau, tari pe ia. Ai one pehe, lahe ngahi mea rere, mau mau mo ngahi sea, mahai hae, uri me ngai mea pe, tene lava le rei pe e ia e so siua, o whakafo ou e sea ko ia. Tene kofu e ia whakaofo ofa. Ka koe ne, koe ne whe mauhange koe, sea fitu, sea hongofuru, sea tahaua, ngahi mea rere pe he, e hange ko sea koe loto whare, he kohu whamoni i, he naisi ave e masea o ngā mea. Whanau kore pe ke so siua, manatui mai ke tok ke manatui mai ta polokalama. Ke koe taha ia langa whanua. Ka koe ai koe Little, Lupe, Tau, KB Paea, Craft and Upholstery. Aia koe ki kau taha ini, fo ou taha, i he taimi mai kua ngā wheunga tuha pa moe masiwa. E io, koe telefoni, noa ua taha, taha 47, 93 97, whetu takere vai wawe taha. Koia. Mahalo a wito whai whekau, pea kou whie whamunuia ki kau taha fo koe ni i na o ngā oe o whai koe kau e ni i ngā oe tokoni lelei a pito pito ni he tui whakapau ki ho tau community tonga ake save ai a ho o mou paanga kainga tonga oua te mou toe whakatau sea fo o kou toki whakapau koe ni ki a ehe koe ngana ku sio i he sea. E, ko sio ho mau fu sea na e whakatau mai ko mau api, lau afe. E, pea mau mau e sea pea ko toko mai ke sea o lako ki tua. Ko ai ha ke ko toki sio rere ke whakaofa koe a fu sea. Ka ko ku sio koe, he no mai koe ki tua o ku ke ha ko sio koe papa koe, ko hange koe koe papa ngahi puha sea ine e tai mui tonga. E, o ngahi ake sea. E. Pakaloi pe. Aia ko mea ko ko whatokanga ki moto kai ngatonga. Awe ho mou sea ke tō tako ni, ke ne hanga o kofu whakarere i atu, ne whai e ngau ko ni ka koe, o te hoko pe ho sea ko pu sea ko ou pe he te. Kas koe ako ki sen si si te whakamore ai. E? Ko ia kai ngatonga, koe whakatokanga e ka ki moto i he mea koe ni. Pa ko whiwhia lahe apite he hū mai kau taha koe ni he pongpongi ni. E? Ke nau tokoni mai ki he tā porokalama whai whekau pe ko i roi o mahino ki he toko tahani ai mahuinga o ene ngā ke kene mahino i ai mahuinga o ene ngā ue. O mahuinga au pito au pito au o ngā ue ki community tonga pea moe ka kai kotoa pe o ku tau i he whapaea he whanuani. Lahe au pito au pito hono hanga he ngahi kautaha sea fo ou o nono'o ki tau tolu i he sea o lau wafe peke he mano. O seng koe a ia, ta koe koe fo i whaunga koe o e sea o ku pe kua o paanga e ua nge au pe kai. E? E wane pe eso si o malo pe mai tu ai ko ngatu penu. Koia, koia. Ke nei puke puke a ke sea. Mari. Koe awa, whaawa ke koe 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 sea koe ko maua. Koia. Alo ke koe ki ai, koe mea ko wilo koe chipo ti pe eso si o. Koia, koia. Aia koe me whanki mea loi pe ia. Koia. Ai koe whai sio koe tu ai whakaofa ofa. Ka ko loto koe whakaofa atu si. Koia. Ai ko fia fia lahe ki kau taha koe ni. Koia. Malo a pito pito pai pe kau o ku malo, o ku whakamalo a pito ki kau taha koe ni. Malo a pito pito o mo asi mai ki mua, ke ilo ia ki motoru, e he community tonga. Ke whakaongai ai ki motoru, te lau mai mua e nā whika telefoni he kau kata. Whika noa ua taha, 47 93 97. Ka taha, noa ua taha, 47 93 97. Pea koe nei whakaamu ia, aua mua te ke laku hoʻosia. Ka ke tā ane he wawe taha. Papau ke whemau ke ave ki he wewe, o mai, he koe papa mo oni, o kunehanga ia ia so siua, o te whakafo ou, i he totongi whakautu i mo oni. No ua taha, 47 93 97, e tutaki rewa, ki Rito Lupe, ta JP Paea Craft and Upholstery, kia Lupe Paea. Koia ka inga tonga, ko whainga maani ena u tuku mai, me ka taha koe ni, ka taha ngahi sea koe ni, mo taari e ringa tolu, koe whika ana, koe noa ua taha, taha 4797. Noa ua taha, taha 4797. Tā ki ai e pongpongini, o ka pau o kui ai ha o sea, o kua fu wawa ai, a mea o. Ao ke mea rere. Yo mo roto. Ao ke ngahi u mea rere. Waka. Ko whainga mārie, ha whainga mea pe o ku ke roto ke kofo, tā ke whika telefoni koe ni, ke motala noa. E malawa toko taha koe ni ke whai toko nia koe, i he whaunga o te keke ke sio koe ai. Koia, māro au pito, ki he kautaha ngahi sea koe ni, e nau whie poupou mai, mo whito honi mai ki he programa ni e tio koe ni, i pongpongi. Koia ko ilo i koe taimi e ku tata ara mai whiwhikao. E, koe ātunga ia e oma koe e ta, ai māwhana koe ta pōta noa mo e oma e taimi, o tātou kaha ka ke pe kuo mi o se taimi ke whamaro ia e ta ko sponsor. Ane ngo ia, whamaro atu e mo tolu kainga tonga, maro apito ho mo tuku e taimi he pongpongo toa pe ka mo Ka mou ā-haka ki orunga ke tau kau ngā ngau e whakataha pea mou ki maua, koe mea tē pūpo ko mou ā-haka kau he lotu. Pea ko tulahi, ko mou mātuku atu he ahoni ki o mou ngāhi ngaweanga taktaha, ko mou whonu laumārie ia, whonu māmangia, whonu iwi ia, ke whai ko mou ngāwe. Pea tē mou ngāwe whai totonu whoki ai. Pea ko mou ngāwe whai totonu te mou ilo pe mo tona ngāwe whai totonu kainga tonga. Ou ana ake pehe ko whai totonu e tō noa. Ko whai totonu, ko pau pe ke totongi koe ho whai totonu. Koia, koe whamanata te ki a pina ke te mo tolu kainga tonga. Mou manatua ai a honi pa mohono ngāhi tarawhatongia, māro pito mou mea mai, Ka mou me a, tuke ki ita nga sekoni koe ni ke whai whekau ke ne whaosi atu. Mea mahu inga taha ho ot me kainga tonga ko api sio siwa ke a ko iai ae ulnganga. Maro. Pea ko apiako ko e ata mai. Maro apito. Opat. Stream it, listen on demand, pod it. Your favourite shows are waiting on planetaudio.org.nz.